Amin, Allahumma amin. Kita akan mulakan kita punya kelas insyaAllah dengan bacaan Ummul Kitab, dengan harapan agar supaya kehadiran kita di tempat ini akan memberikan satu pencerahan kepada hati dan jiwa kita untuk memahami rahasia ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala, dan agar supaya ayat-ayat ini menjadi penawar kepada hati dan juga akal fikiran kita, dan juga kesehatan tubuh badan kita. Dan juga bacaan Ummul Kitab ini kita niatkan juga kepada jamaah muslimat yang sentiasa hadir di tempat ini, yang tidak dapat hadir bersama dengan kita, yang secara istiqamah selalunya hadir, akan tetapi oleh kerana keuzuran yang tidak dapat dielakkan untuk menghadiri tempat ini. Akan tetapi saya yakin kebiasaan perbuatan baik yang dilakukan oleh seseorang, walaupun tidak dilakukan, tetap kebaikan perbuatan itu ganjarannya disampaikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kesembuhan kepada mereka, berikan kesempurnaan dalam sehat insyaAllah dan afiah, dan menjaga kesehatan kita. Ala hadhihi wa kullu salih syamal akhir dunia wal akhirah. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Kita sampai kepada ayat yang ke-94. Betul kan? Baik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma mana'a an-nasa ay yu'minu idza ja'ahumul huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula. Qul law kana fil ardi malaikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna 'alaihim minas sama'i malakan rasula. Qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum innahu kana bi'ibadihi khabiran basira. Wa man yahdillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajid lahum awliya'a min dunihi wa nahsyuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa ma'wahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Dzalika jazaohum bi annahum kafaru bi ayatina wa qalu a idza kunna 'idhaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Awalam yarau anna Allaha alladhi khalaqa as-samawati wal arda qadirun 'ala an yakhluqa mithlahum wa ja'ala lahum ajalan la rayba fihi فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. Terjemahannya, dan tiada sesuatu yang menghalangi manusia hendak beriman setelah datang kepada mereka petunjuk, melainkan perkataan mereka, adakah Allah akan mengutus mereka menjadi rasul? Yani adakah Allah mengutus manusia menjadi rasul? Katakanlah, kalau sekiranya ada di muka bumi malaikat-malaikat yang berjalan dengan tentram, niscaya kami turunkan kepada mereka dari langit seorang malaikat menjadi rasul. Katakanlah, wahai Muhammad, wahai Rasulullah, cukuplah Allah menjadi saksi antara aku dan antara kamu. Sesungguhnya Dia Allah Maha mengetahui dan Maha melihat hambanya.
Dan barang siapa ditunjukkan oleh Allah, maka dia mendapat petunjuk. Dan barang siapa disesatkan oleh Allah, maka engkau tiada memperolehi wali ataupun penolong untuk mereka selain daripadanya, yakni daripada Allah. Kami himpunkan mereka pada hari kiamat, dihumban dari atas mukanya, sedang mereka buta, bisu dan pekak. Tempat mereka dalam neraka Jahannam, setiap kurang nyala apinya, lalu kami tambah sampai menyala-nyala. Demikianlah balasan untuk mereka kerana mereka ingkar akan ayat-ayat kami. Dan mereka berkata, apabila kami menjadi tulang dan telah hancur, adakah boleh kami dibangkitkan menjadi makhluk yang baru? Tidakkah mereka memperhatikan bahawa Allah yang menjadikan langit dan bumi berkuasa untuk menjadikan seumpama mereka, dan mengadakan untuk mereka ajal yang tiada keraguan padanya, tapi mereka orang-orang yang zalim enggan kecuali ingkar. Katakanlah wahai Muhammad, wahai Rasulullah, kalau sekiranya kamu mempunyai perbendaharaan rahmat Tuhanku, yakni kekayaan Allah, niscaya kamu menjadi bakhil, takut membelanjakannya. Adakah manusia itu bersifat bakhil? Ayat ini adalah menegur kepada orang-orang kafir yang mengingkari kerasulan dan kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana beliau adalah rasul daripada kalangan manusia. Mereka orang-orang yang mengingkari kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, mana ada Allah akan memutuskan untuk manusia seorang rasul daripada manusia juga. Mereka mengingkari untuk adanya seorang rasul penyampai daripada Allah yang sama dengan manusia. Sebab mereka mengukur kemanusiaan dirinya dengan kemanusiaan Rasul sama. Apa beza saya dengan kamu, sama-sama manusia? Macam mana kamu boleh menjadi utusan Allah sementara kamu sama seperti saya manusia? Kami nakkan Rasul yang bukan dari manusia. Alasan ini adalah tujuannya tak mahu menerima dakwah Nabi SAW. Kedegilan mereka menyebabkan mencari alasan-alasan, sebab-sebab untuk menolak agama yang dibawa oleh Rasulullah. Maka kata Allah, wa ma mana'an nasa, dan tiada yang mencegah manusia an yu'minu, untuk beriman kepada Rasulullah, id ja'ahumul huda, ketika datang kepada mereka itu hidayah yang dibawa oleh Rasulullah. Tiada yang menghalang mereka untuk beriman kepada hidayah itu, illa, melainkan anqalu, mereka berkata, aba'athallahu basyarar rasulah, adakah Allah akan memutuskan manusia untuk menjadi rasul? Jadi dalam hal ini Allah menceritakan tentang datangnya hidayah. Allah juga menceritakan pembawa hidayah. Jadi ayat ini bercerita tentang hidayah dan orang yang membawa hidayah. Hidayah ini terbagi menjadi 3 bahagian. Hidayah ada 3 bahagian. Memang semua hidayah kembali daripada Allah Subhanahu wa taala, tapi kategori hidayah ada 3. Yang pertama, hidayatud dalalati wal bayan. Hidayatu ad-dalalah wal bayan. Hidayah penerangan, hidayah penjelasan, hidayah petunjuk. Hidayah penjelasan ini adalah Allah Subhanahu wa taala memberitahukan ini hak, ini batil, ini ma'ruf, ini mungkar, ini jalan baik, ini jalan tak baik, ini halal, ini haram. Itu hidayah bayan, penjelasan. Atau hidayah petunjuk.
nak bagi tahu yang mana baik, yang mana tak baik. Allah bagi tahu pembunuhan tak baik. Allah bagi tahu persaudaraan baik. Allah bagi tahu khamar itu tak baik. Allah bagi tahu minuman selain daripada diharamkan oleh Allah baik. Allah bagi tahu babi tak baik. Allah bagi tahu makanan yang selain daripada diharamkan oleh Allah baik. Itu semua hidayah tu bayan, penjelasan. Seperti Allah berfirman dalam Al-Quran, wa hadainahun najdain. Kami Allah bagi hidayah dua jalan. An-najdain, dua haluan, dua jalan. Baik dan buruk, ma'ruf dan mungkar, hak dan batil. Allah bagi tahu. Tetapi yang memilih itu adalah kita sendiri. Yani bukan Allah nak tunjuk kamu mesti ikut jalan yang baik sini. Kamu mesti masuk jalan yang tak baik sini. Tak, Allah bagi tahu ini jalan baik, ini jalan tak baik. Yani macam apa itu kita punya signboard, itu namanya hidayah tu bayan. Signboard ini ikut sini pergi sana. Ini ikut sini nak pergi ke Shah Alam. Ini pergi ke TDI. Ya terpulang kepada yang nak ikut route itu nak ambil ke TDI atau pergi Shah Alam. Itu namanya hidayah tu bayan. Allah menciptakan satu golongan yang diberi petunjuk oleh Allah, hidayah tu bayan, tapi tak mahu menerima, tak nak mengambil yang baik, tak nak mengambil yang hak. Seperti kaum Thamud. Wa amma Thamuda fahadainahum fastahabbul ama. Adapun kaum Thamud, pengikut Nabi Saleh, fa amma Thamuda, adapun kaum Thamud, hadainahum, kami Allah bagi hidayah kepada mereka. Hidayah yang dimaksudkan dalam ayat ini hidayah tu bayan. Wahai kaum Thamud, aku bagi hidayah kepada kamu, hidayah bayan, hidayah penjelasan. Ini iman baik, kufur tak baik. Apakah pilihan kaum Thamud? Fastahabbul ama. Kaum Thamud memilih tak mahu menerima hidayah penjelasan yang baik, tapi lebih memilih kepada yang baik, memilih kebutaan. Fastahabbul ama. Mereka memilih buta, yakni tak mahu menerima jalan yang terang itu. Di sini Allah bagi hidayah kepada manusia, manusia tak mahu menerima hidayah. Allah bagi tahu ini baik, ini tak baik. Mereka manusia kaum Thamud memilih yang tidak baik. Dan sepanjang sejarah manusia itu ada, Allah tunjukkan yang baik dan yang tak baik. Manusia sendiri yang memilih yang mana daripada dua pilihan ini. Oleh dengan demikian, manusia itu mukhayyar, manusia itu berhak memilih, bukan musayyar, yakni bukan manusia dipaksa untuk memilih yang baik atau memilih yang tak baik. Pilihan itu di tangan manusia sendiri. Macam mana manusia boleh memilih? Kalau di hadapan saya di sini ada racun, kemudian ada air Zam-Zam, mana yang dipilih? Jangan air Zam-Zam, air biasa saja. Yang namanya racun saya tak akan minum. Kalau begitu manusia ada pilihan untuk mengambil apa yang baik bagi dirinya. Dan yang pertama, hidayah itu adalah hidayah tu bayanin, hidayah penjelasan. Ini bermula daripada Nabi Adam sampai akhir zaman. Allah tunjukkan yang mana yang baik, yang mana tak baik. Allah bagi akal manusia untuk berfikir yang mana baik, yang mana tak baik. Manusia mempunyai alat untuk memahami mana yang baik dan mana yang tidak baik. Hidayah yang kedua ini yang istimewa. Hidayah yang kedua namanya hidayah tu taufiqin wa ma'unatin. Hidayah tu taufiq. Hidayah dalam bentuk taufiq. Apa itu taufiq? Taufiq adalah bantuan, ilham, isyarat dari Allah kepada seseorang untuk berbuat baik dan dipermudahkan untuk berbuat baik. Itu taufiq atau hidayah tu taufiq. Ilham, gerakan hati, isyarat dari Allah untuk berbuat baik dan dipermudahkan untuk berbuat baik.
Yang ini istimewa sebab Allah subhanahu wa ta'ala pilih daripada hambanya itu untuk diberi hidayah. Fulan, aku pilih daripada yang lain untuk datang pergi ke tidak hadir majlis ta'lim di situ. Fulan dipilih untuk hadir pergi ke majlis maulid umpamanya. Fulan dan seterusnya, itu hidayah taufik. Hidayah yang Allah sentuh kepada hati seseorang untuk berbuat baik dan dipermudah untuk berbuat baik itu. Ini yang selalu kita minta dalam salat, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, bagi kami hidayah kepada jalan yang lurus. Ini hidayah taufik. Karena siratal mustaqim itu sudah jalan yang baik. Kita minta taufik dari Allah supaya dimudahkan melakukan perkara yang baik. Berapa banyak orang itu tahu ada tempat-tempat baik, perbuatan-perbuatan baik, tapi tak tergerak hatinya untuk berbuat baik. Pasal apa? Hidayah taufik tak turun. Oleh karena demikian, kalau kita mendapatkan hidayah dari Allah untuk berbuat baik, kita mengucap alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Alhamdulillah, ya Allah, segala puji bagi Engkau. Nak puji Allah pasal apa? Nak bersyukur kepada Allah dengan pujian pasal apa? Alladzi hadana, yang memberi hidayah. Bersyukur akan nikmat hidayah. Karena tak semua orang dapat hidayah. Berapa banyak orang yang rumahnya berjiran dengan masjid, tak tahu ke masjid? Berapa banyak orang yang berduit tapi tak gunakan duitnya untuk di jalan Allah Subhanahu wa taala? Berapa banyak orang mempunyai kesehatan yang luar biasa tak digunakan untuk pergi ke haji awal-awal? Berapa banyak orang diberikan kenikmatan tapi tak terlintas pun dengan kenikmatan yang Allah bagi untuk berbuat baik? Berapa banyak orang yang mempunyai kekuatan kesehatan sentiasa digunakan untuk taat kepada Allah, diberikan kelebihan harta digunakan untuk infak di jalan Allah, dibagi akal pikiran dan mata boleh melihat digunakan untuk membaca Al-Quranul Karim. Hidayah yang membezakan semua manusianya sama, punya dua mata, punya mulut, punya tangan, anggota tubuh badannya perfect sama. Yang beza, satu tak dapat hidayah, yang satu dapat hidayah. Oleh karena demikian, kita disuruh oleh Allah setiap hari kurang-kurang 17 kali dalam sholat fardu kita mengucapkan ihdinas siratal. Kenapa kita kerap minta hidayah? Sebab hidayah taufik itu tak ada penghujungnya, tak ada sempadannya. Setiap kita minta hidayah, semakin banyak pintu-pintu hidayah yang sedang menunggu untuk kita melakukan perbuatan-perbuatan baik tersebut. Maka kita sentiasa meminta hidayah itu taufik, ihdinas siratal mustaqim. Bagaimana supaya kita sentiasa mendapat hidayah taufik? Mintalah kepada Allah. Kita dalam sholat subuh, Allahumma hdina fiman hadait, ya Allah, berikan kepada kami hidayah bersama orang-orang yang Engkau beri. Nak dapat hidayah itu salah satunya minta kepada Allah hidayah. Yang kedua, dekat bersama dengan orang-orang yang mendapat hidayah. Kalau duduk dengan orang-orang yang tak dapat hidayah, nak turun di mana hidayah itu? Kalau kita tak boleh bagi hidayah kepada orang lain, jangan ikut orang yang tak dapat hidayah untuk kita diharamkan dapat hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Macam mana nak dapat hidayah? Yang pertama, kita berdoa kepada Allah. Yang kedua, dekat rapat dengan orang-orang mendapatkan hidayah. Allahumma hdina fi man hadait. Ya Allah, beri kepada kami hidayah bersama dengan orang-orang yang Engkau beri hidayah. Ulaika alladzina hadahumullah fabihudahum iqtadih. Di situ ada orang-orang yang diberi hidayah oleh Allah. Siapa? Yang pertama para anbiya, yang kedua para ulama, kemudian para aulia. Maka dengan para anbiya dan para ulama itu kamu ikut bersama mereka, kamu juga akan dapat hidayah sebab ikut bersama orang yang mendapatkan hidayah. Dan dua kunci utama untuk kita mendapatkan hidayah. Yang pertama adalah berdoa. Yang kedua, rapat dan dekat dengan orang-orang mendapatkan hidayah. Yang ketiga adalah jauh daripada orang-orang yang tidak mendapat hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ke berapa tadi? 3. Yang keempat,
untuk mendapatkan hidayah tadi. Untuk mendapatkan hidayah. Satu dengan doa, yang kedua dekat dengan orang-orang mendapat hidayah, yang ketiga jauh daripada orang-orang yang tak dapat hidayah, yang keempat adalah perbanyak untuk berbuat amal-amal baik, yang mana amal baik itu sebab tambahan hidayah yang lain akan datang dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, walladzina ihtadaw, dan orang-orang yang mendapatkan hidayah untuk berbuat baik, zadahum hudan, Allah akan tambahkan hidayah lagi. Jadi ada 4 perkara yang utama untuk kita mendapatkan al-hidayah. Berdoa bersama orang mendapat hidayah, jauh daripada orang tak dapat hidayah. Yang keempat adalah berbuat baik dengan niat untuk mendapatkan tambahan hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini hidayah yang keberapa? Hidayah yang kedua. Hidayah itu taufik wa ma'unah, yakni hidayah taufik dan juga ma'unah, bantuan dari Allah Subhanahu wa ta'ala kepada seseorang untuk terilhami melakukan perbuatan yang baik. Oleh karena demikian, para ulama itu membahagikan suara di dalam hati ini daripada suara syaitan dan suara Rahman. Suara syaitan yang mengilhami kepada kita untuk berbuat tak baik. Cakaplah sikit benda tak baik, umpatlah orang itu sikit je. Cakap suara-suara untuk berbuat tak baik datangnya daripada syaitan. Tapi terkadang ada lintasan di dalam hati itu untuk berbuat baik. Nampak orang, kasihanlah, aku ada duit nak bagi. Kalau ada respon seperti itu, suara seperti itu, jangan ditunda. Mungkin ini adalah merupakan bahagian daripada hidayah itu taufik. Hidayah taufik dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila mana terus muncul dalam hati, jangan ditunda untuk dilakukan nanti saja. Nanti lupa, tidak dapat melakukan kebaikan yang sudah dihembuskan daripada suara Ar-Rahman, suara syaitan dan suara Ar-Rahman yang ada di dalam hati manusia. Hidayah yang ketiga adalah hidayatul kashfi atau hidayatul mukasyafah. Hidayatul al-mukasyafah. Hidayah mukasyafah ini adalah yang top sudah. Kalau seseorang mengambil hidayah dalalat wal bayan, Allah tunjuk ini baik, ini tak baik, ikut yang baik. Di dalam melakukan yang baik, kita diberi ilham atau hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita melakukan amal perbuatan baik, sentiasa terilhami, terbimbing untuk melakukan perbuatan yang baik. Ini hidayah itu taufik. Yang ketiga adalah hidayatul mukasyafah, dibuka hijab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada seseorang yang sedang melakukan hidayah, sehingga perbuatan yang ia lakukan itu adalah nyata dirasa nikmatnya, walaupun berat di dalam tubuh badan melakukan perkara yang baik itu. Bukankah Nabi SAW salat sampai kakinya membengkak? Kenapa susah-susah sampai kasih bengkak dia punya kaki, berdiri lama? Kenapa Nabi paksakan diri untuk salat sampai demikian? Nabi pun pernah bersabda, "Arihna biha ya Bilal, wahai Bilal, senangkan saya ini dengan kumandangan azan." Yakni Nabi seronok bila mana berada di dalam salat. Sebab dibuka nikmat salat itu oleh Nabi yang dirasa oleh hati dan sanubari, walaupun tubuh badan itu merasakan kesakitan dan keletihan ketika beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nikmatnya itu ibadah yang dirasa oleh hati dapat dirasa walaupun mendatangkan keletihan ataupun kepenatan kepada tubuh badan. Ini hidayatul mukasyafah. Melihat sesuatu nyata di hadapannya, melihat yang gaib menjadi syahadah. Melakukan ibadah bukan oleh kerana disuruh, tapi melakukan ibadah oleh kerana yang kita sembah berhak untuk disembah. Ini hidayatul mukasyafah. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Mereka yang bermujahadah dalam ibadah,
tak bermujahadah di dalam ibadah kecuali setelah diberi taufik dan hidayah oleh Allah untuk beribadah. Sudah mendapat hidayah taufik untuk beribadah, lanahdiyannahum subulana, kami tunjukkan hidayah yang akan datang. Hidayah apa itu? Al-mukasyafah. Lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Ini adalah level hidayah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa curahkan kepada kita hidayah taufik, ilham wa ma'unah untuk mendapatkan hidayatul mukasyafah. Amin Allahumma. Wa ma mana'an nasa, dan tiadalah yang menghalang manusia itu untuk beriman. Irja'ahumul huda, setelah datang kepada mereka hidayah, yakni hidayah itu bayan di sini ya, maksudkan hidayah itu bayan, penjelasan berkenaan dengan yang iman, kufur, hak, batil, ma'ruf, mungkar, itu hidayah itu bayan. Illa mereka tidak kufur atau tidak beriman kepada hidayah itu kecuali mereka mengatakan, adakah Allah akan mengutus seorang rasul daripada manusia? Sekarang yang dibicarakan adalah pembawa hidayahnya. Tadi hidayahnya, sekarang pembawa hidayah. Siapakah yang layak untuk yang patut membawa hidayah? Mereka kaum musyrikin tidak mahu rasul itu daripada manusia. Sebab mereka mendakwa bahwasanya rasul itu tak boleh daripada kalangan manusia, karena kalau dari manusia sama saja, apa beza rasul dengan saya? Melihat daripada unsur kemanusiaannya. Allah Subhanahu wa ta'ala ingin memberikan jawaban dengan berfirman dalam ayat yang setelahnya itu, katakan kalau di atas muka bumi ini ada malaikat yamshun, yamshun itu artinya berjalan kaki. Malaikat itu dia punya sayap, boleh terbang. Tapi kenapa Allah katakan berjalan kaki? Yakni kalau Allah Subhanahu wa ta'ala ciptakan malaikat di atas muka bumi, Allah akan jadikan malaikat itu tetap berjalan kaki seperti manusia, supaya tidak boleh terbang menuju ke langit, sehingga boleh menerima arahan wahyu dari Allah Subhanahu wa ta'ala terus daripada atas. Allah jadikan malaikat itu yang asalnya boleh terbang akan dijadikan kalau di atas muka bumi ini tak boleh terbang, karena berjalan kaki macam manusia, tapi jenisnya malaikat, bentuk tubuh menjadi malaikat. Kalaupun Allah jadikan di atas muka bumi ini malaikat, Allah tak jadikan malaikat itu terbang tetapi berjalan kaki, lanazalna alaihim, Allah pasti akan turunkan kepada malaikat yang ada di atas muka bumi ini seorang rasul daripada malaikat juga. Yani manusia ini tak boleh berinteraksi dengan makhluk selain daripada jenis yang sama, daripada jenis manusia itu sendiri. Allah Subhanahu wa ta'ala kalau mengutus untuk manusia itu rasul daripada malaikat, maka unsur malaikat ini tak sama dengan manusia. Manusia kawin, malaikat tak kawin. Manusia makan, malaikat tak makan. Manusia minum, malaikat tak minum. Manusia ada nafsu syahwat, malaikat ada nafsu syahwat. Malaikat tak pernah rasa letih, manusia rasa letih. Malaikat kuat, manusia tak kuat. Malaikat boleh terbang, manusia. Daripada segala aspeknya itu sudah berbeza antara malaikat dengan manusia. Macam mana akan diutuskan oleh Allah makhluk untuk menjadi rasul yang tak sama dengan manusia? Manusia akan berhujjah balik, kamu kan malaikat, bukan seperti kita manusia. Kamu tak pernah letih, kamu tak ada syahwat, kamu tak boleh makan, kita boleh makan. Akan dijadikan hujjah pula kalau ada rasul daripada kalangan selain manusia, manusia akan berhujjah juga kepada rasul itu. Jadi Allah hantarkan manusia untuk menjadi rasul, tapi manusia itu tak boleh dipandang manusia biasa. Dia manusia, tapi bukan biasa. Yang dilihat oleh musyrikin adalah, mana mungkin Allah mengutuskan seorang rasul daripada kalangan manusia?
Allah ingin bagi jawaban kepada mereka, kalau manusia yang aku pilih menjadi Rasul bukan manusia seperti kamu, bukan manusia biasa, tapi manusia luar biasa. Kenapa yang dipilih itu manusia luar biasa? Sebab manusia yang akan dipilih untuk membawa wahyu ini adalah akan menerima satu amanah dari Allah Subhanahu wa ta'ala yang langit dan bumi tak mampu nak pikul amanah itu. Kita dalam Al-Quran Allah bagi tahu, "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah." Kalau kami turunkan ini Al-Quran kepada gunung ganang, la ra'aitahu, kamu akan tengok gunung ganang itu pecah karena tak mampu untuk memikul wahyu Allah Subhanahu wa ta'ala. Macam mana gunung ganang boleh pecah sementara hati Rasulullah boleh mampu? Gunung boleh pecah, tapi hati yang lembut tak sekuat gunung zahirnya boleh memikul wahyu Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau begitu hati ini adalah hati yang lebih kuat daripada gunung. Walaupun fisikalnya adalah biasa, yang dikena pisau pun boleh terkena potong, tapi yang tersimpan kekuatan di dalam hati itu adalah yang mampu memikul rahasia wahyu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena demikian, baginda Rasulullah sebelum dia akan menjadi nabi, nak bagi tahu kepada kita, ini manusia, bukan manusia biasa. Jangan kamu pandang dia manusia ada mata, tapi ini manusia luar biasa. Proses kenabian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pertama dipilih daripada manusia-manusia terpilih. Bermula daripada benihnya, tidak pernah ada pada sulbi orang yang syirik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika dilahirkan, disambut oleh golongan makhluk yang sedang menunggu kedatangannya baik di langit ataupun di bumi. Dalam usia kanak-kanak, tidak dibenarkan untuk disusui kecuali daripada wanita yang terpilih untuk menyusui. Sehingga setiap kali datang itu tak ada orang yang nak ambil Rasulullah, sampai Siti Halimah yang ambil. Ketika berada dalam masa kanak-kanak usia beberapa tahun, dibelah dadanya dalam keadaan dia jaga, sehingga kata Anas bin Malik, saya nampak kesan belahan dada Nabi SAW ketika dalam usia dewasa, nampak kesan belahan macam operation yang dilakukan oleh Jibril alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. Kenapa semua itu dilakukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Nak tunjuk ini manusia super luar biasa. Dia bukan manusia biasa. Hai musyrikin, kamu merasa hairan macam mana dia manusia biasa boleh menerima Rasul? Basyariahnya, zahirnya memang manusia. Karena kalau bukan manusia, kamu akan reject dia untuk menjadi Rasul, sebab kamu akan mendakwa dia kan bukan manusia, macam mana boleh menjadi Rasul? Tapi dalam kemanusiaan Rasulullah SAW sama dengan manusia. Kamu berkahwin, dia pun berkahwin. Kamu lapar, beliau pun lapar. Kamu haus, beliau pun haus. Kamu sakit, beliau pun sakit. Kamu gembira, beliau pun gembira. Kamu sedih, beliau pun sedih. Supaya ada perkongsian kita sebagai manusia biasa dengan manusia ini yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, berkongsi kemanusiaan. Nabi duduk dengan sahabat, gelak ketawa juga. Bila mana bergurau pun juga. Bila mana nampak sahabatnya sedih, dia pun datang menghibur. Bila mana Nabi sedih, orang sahabatnya pun menghibur kepada Nabi. Nampak sahabatnya lapar, tunjuk dalam perutnya itu ada batu yang diikat. Nabi tunjuk 2 batu kanan kiri diikat dalam perut Nabi. Idan yang dihadapi oleh kamu wahai manusia, beban seberat mana yang kamu hadapi, kamu akan dapati beban itu dipikul oleh manusia yang menjadi contoh dan rasul kepada kamu, yakni Rasulullah SAW. Orang nak mengadu kemiskinan di dalam rumah tangganya, didapati rumah Nabi SAW 3 muncul anak bulan, tak ada api yang menyala, dapurnya tak menyala.
Nak mendapatkan orang itu susah dalam sehari tak ada yang dimakan. Didapati Rasulullah SAW tak pernah kenyang dalam sehari. Idan manusia yang ingin mengeluh kesah akan keadaannya akan didapati Rasul yang terpilih itu juga mengalami keadaan yang lebih berat berbandingkan apa yang dihadapi oleh manusia. Yang terpilih saja macam itu, apatah lagi yang tidak terpilih macam kita ini. Jadi kalau zahir kenikmatan keduniaan itu sebagai pertanda kasih sayangnya Allah kepada seseorang, yang berhak dapat itu adalah Rasulullah. Kalau dalam bentuk kemewahan dan tidak perlu adanya merasakan rasa kelaparan dan kehausan adalah sebagai tanda kebaikan yang datang dari Allah Subhanahu wa taala, orang pertama berhak untuk tidak lapar dan tidak haus adalah Rasulullah SAW. Kalau tanda seseorang itu adalah dimuliakan di sisi Allah, rumahnya mesti megah dan mewah, yang berhak untuk mendapatkan rumah itu adalah Rasulullah SAW. Akan tapi kesemuanya itu tidak didapat oleh Nabi SAW. Rumahnya pun bumbungnya setinggi tangan kalau menghulurkan ke atas. Biliknya pun kalau nak solat itu Nabi tepuk kaki Siti Aisyah supaya diangkat untuk beliau sujud karena sempitnya itu bilik. Ekonominya pun juga adalah beberapa hari tak makan di rumah Nabi SAW kecuali air dan juga korma. Pakaiannya pun juga hanya ada 2 helai yang dipakai oleh Nabi SAW, bukan simpanan berpuluh macam di rumah kita yang boleh silih berganti dalam 1 bulan kita boleh tukar satu baju untuk dipakai. Bukan itu pertanda iqab, hukuman dari Allah kepada seseorang, tidak. Ini kebendaan semua, bukan menjadi ukuran kepada manusia untuk melihat ini orang disayang oleh Allah, ini orang dibenci oleh Allah. Kalau disayang oleh Allah mesti bagi kekayaan. Yang miskin dibenci oleh Allah SWT, yang kaya disayang oleh Allah. Ini kebenaran semua. Dia orang yang miskin diuji dengan kemiskinannya, yang kaya diuji dengan kekayaannya. Kedua-duanya tak ada beza di sisi Allah SWT kecuali yang lulus ujian dalam miskin atau dalam kaya. Sama. Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Kami Allah uji kamu bisyarr, dengan kejahatan, keburukan, wal khair, dan juga dengan kebaikan. Dunia yang diberi kesehatan, sakit pun yang diberi. Kebahagiaan daripada keburukan, sakit, itu ujian. Bahagia daripada kebaikan, sehat, itu pun juga ujian dari Allah. Tak ada orang yang selamat daripada ujian Allah dalam segala keadaan apapun jua. Dan Allah Subhanahu wa taala ingin menepis dakwahan orang-orang musyrikin yang melihat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manusia biasa. Ini manusia super luar biasa. Jangan kamu anggap sama dengan kamu. Muhammadun basyarun la kal basyari. Muhammad itu manusia tapi tak sama dengan manusia. Bal huwa yaqutun bainal hajar. Ia adalah umpama batu intan permata berbandingkan kepada batu-batu yang lain. Namanya sama-sama batu, tapi beza batu permata dengan batu kerikil yang dibuat untuk bangunan. Itu batu permata jatuh dalam longkang, orang cari, orang bersihkan, ambil itu. Tapi kalau batu yang biasa, jangankan jatuh dalam longkang nampak depan mata, kita tak peduli pun. Apa bezanya? Sama-sama batu, namanya batu, nilainya berbeza. Ini dalam batu saja, demikian dalam kemanusiaan. Rasulullah SAW manusia, tapi tak sama dengan manusia. Wahakala Rasulullah SAW mengatakan, sesungguhnya saya ini manusia seperti kamu. Zahirnya ya, supaya kamu melihat, mencontohi aku dalam kemanusiaan yang aku ini sama dengan kamu. Kamu ada problem dalam rumah tangga, saya pun ada problem. Saya ada problem di rumah tangga tuh, supaya kamu contoh saya macam mana saya settlekan urusan rumah tangga saya. Sama-sama manusia. Wahab kata, idzan basyariyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sebagai teladan kepada manusia biasa juga, tapi pada masa yang sama tidak melihat kepada Rasulullah sama segala halnya dengan manusia biasa.
Orang yang melihat kepada kemanusiaan Rasulullah sebagai manusia biasa adalah akan terganggu cara menyikapinya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walihada kata seorang sahabat Nabi mengatakan, "Ya Rasulullah, saya ini ingat kamu ini adalah manusia yang terkadang boleh salah, boleh betul, seperti mana manusia biasa. Lalu bagaimana sikap saya itu kepada engkau, yang kamu adalah manusia, dan saya pun juga manusia? Bagaimanakah cara saya menyikapi percakapan kamu itu, yang mungkin kamu kalau bercakap mungkin telanjang sikit, atau lupa, atau khilaf?" Nabi SAW bersabda, "Ambil segala apa saja yang keluar daripada saya punya lisan ini, sesungguhnya tak keluar daripada mulut ini kecuali benar." Tutup oleh Nabi SAW. Jangan kamu pandang saya macam manusia biasa yang bercakap ikut hawa nafsu. Jangan kamu tengok saya bila mana saya marah adalah macam manusia biasa marah. Jangan kamu tengok bila mana saya bercakap itu percakapan saya adalah boleh tergelincir macam mana manusia biasa. Ini wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Ambil apa saja yang keluar daripada mulut saya, karena tak keluar daripada ini kecuali benar. Lalu bagaimana dengan kerasulan kemanusiaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum diangkat menjadi nabi? Adakah manusia biasa juga yang tak ada beza dengan yang lain? Tak ada beza dengan yang lain. Walaupun sebelum diangkat menjadi rasul, sebelum diangkat menjadi nabi. Saya katakan tadi kerasulan Rasulullah yang luar biasa, daripada benihnya sudah dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Rahim yang akan menempati benih Rasulullah adalah daripada rahim-rahim yang suci yang tidak pernah menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Kata Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib, "Tunqalu min sulbin ila rahimin." Kamu ini wahai Rasulullah, benih kamu dipindahkan daripada sulbi laki-laki kepada rahim perempuan yang bersih dan murni, sehingga benih kamu itu berada dalam ayah kamu dan dipindahkan kepada ibu kamu. Barulah kamu ketika lahir, dunia ini diterangi dengan cahaya kelahiran kamu. Ini kata-kata Abbas bin Abdul Muttalib, bapa saudara Nabi, yang berkata demikian kepada Nabi di hadapan Nabi. Baginda ketika kanak-kanak, Nabi bawa itu kambing untuk digembalakan. Kemudian remaja, budak-budak pada zaman itu yang tak ada agama, tak ada nilai-nilai murni, semua adalah zaman penuh dengan kejahilan. Tari menari, tempat-tempat untuk da'arah itu tempat-tempat pub itu kalau bahasa sekarang pun merata-rata di situ. So satu malam itu satu hari budak-budak yang remaja sebaya dengan Rasulullah SAW bagi tahu kepada Rasulullah, "Jom kita pergi tengok tari-tarian." Nabi awalnya menolak, yang lama-lama dipaksa. Okey, jom. Sebagai manusia biasa pada waktu itu yang ada unsur kemanusiaan, yang ingin melihat hiburan, Nabi turun, Nabi bagi tahu kepada siapa kawannya, bagi tahu, "Ini jaga saya punya kambing," yang Nabi jaga kambing orang itulah. Turun nak pergi tengok satu show ke zaman itu, ada tari-tarian, belum mula lagi Nabi datang. Acara belum dimulai, Allah Subhanahu wa taala hantarkan tidur kepada Rasulullah pada waktu itu, dan tak bangkit daripada tidur. Suara bising tari-tarian semua pun tak dengar Nabi sampai waktu pagi. "Saya tak bangkit daripada tidur saya kecuali terik panas matahari sudah mulai muncul dan mengenai tubuh badan saya." Kata sahabat kawan-kawannya, "Apa engkau semalam pergi tak tengok tidur? Jom kita pergi tengok lagi." Kali yang kedua diajak, 2 kali benda yang sama terjadi kepada Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, "Setelah 2 kali terjadi kepada aku, setelah itu aku tak nak lagi pergi tengok." Siapa yang hantarkan tidur kepada Rasulullah? Allah Subhanahu wa taala. Kalau pada waktu itu pun, kalau pada waktu itu pun Nabi menyaksikan
Waktu itu hukum tak ada, Nabi tak ada, Rasul tak ada, ajaran tak ada, Quran tak ada. Benda itu tidak dinilai hak atau batil, ma'ruf atau munkar, karena tak ada timbangan untuk menilai perkara-perkara itu. Tak menjadi satu kesalahan pun bagi mereka yang menyaksikan. Tapi Allah subhanahu wa ta'ala ingin nak tunjuk ini insan super istimewa. Tak boleh ada cacat, tak boleh ada aib, tak boleh ada benda yang menjadi hujah kepada orang nanti akan mengatakan, dulu kamu tengok dengan saya, sekarang kamu dulu nak larang. Walaupun boleh dikatakan dulu tak ada hukum hakam, tapi Allah subhanahu wa ta'ala ingin menjaga Rasulnya, pandangan matanya, telinganya dan hatinya daripada perkara-perkara yang boleh merosakkan kepada hati, dijaga oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Setelah itu kata Nabi, aku tak pernah terlintas pergi nak tengok lagi. Kemudian Rasulullah SAW dalam usia 35 tahun ikut sama dengan kaum musyrikin untuk membina Ka'bah. Waktu itu Nabi tak pakai baju, hanya meletakkan batu itu di bahunya macam ini, sampai membekas itu pada bahu Nabi, kesan daripada letakkan batu itu yang memar atau memerah di bahu Nabi. Kata Abbas, bapak saudara Nabi, mengatakan, ya Muhammad, lepaskan kain pelekat, yakni kain izar yang menutup daripada pusar sampai ke lutut, dan kamu lipat, letakkan pada bahu sini untuk menjadi alas batu. Dulu orang pergi masjid tawaf tanpa berpakaian perkara biasa, sangat tak ada perkara yang pelik. Macam saya katakan, zaman itu zaman jahiliyah. Waktu itu Nabi ketika ingin melepaskan, mendengar suara yang mana suara itu menyebabkan Nabi pengsan seketika dan tidak sadarkan diri, kecuali setelah beberapa lama dikejutkan oleh bapak saudaranya. Nabi bersabda, atini izari, mana kain pelekat saya? Yakni belum lagi dibuka kain itu, karena Nabi awalnya nak buka, maka diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Jibril untuk menghalang Rasulullah membuka auratnya pada waktu itu. Apa tujuannya? Padahal saya katakan tadi, waktu itu adalah perkara biasa orang pergi tawaf tanpa berpakaian. Nak jaga, tak boleh seorang pun tengok aib kepada orang istimewa ini. Ini sebelum Nabi diangkat menjadi Nabi. Apatah lagi setelah beliau diangkat menjadi Rasul, maka kata baginda Rasulullah, lastu kahayatikum, saya ini tak sama dengan kamu. Nabi sendiri yang bagi tahu, saya tak sama dengan kamu. Macam mana tak sama? Sama-sama manusia. Ya, nak tunjuk hakikat kerasulan Nabi itu tak sama dengan manusia biasa. Ketika seseorang ingin melakukan ibadah seperti Nabi, Nabi bersabda, kamu tak sama dengan saya. Dalam hal ibadah, kedudukan saya dengan Allah Subhanahu wa taala, kamu tak sama. Innama abitu rabbi yut'imuni wa yasqin. Saya kalau berpuasa tak berbuka, saya setiap malam itu berbuka, diberi makan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanan apa? Ma'nawi. yakni makanan spiritual yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah SAW, yang itu tak boleh didapat oleh manusia biasa. Nabi bersabda, kamu rapatkan soft kamu di belakang, saya boleh nampak kamu di belakang, macam mana saya nampak di depan? Ada orang biasa boleh seperti itu? Tak ada. Rasulullah boleh. Dengan demikian ingin memberikan satu keyakinan kepada kita sebagai orang mukmin kepada baginda Rasulullah. Kalau baginda Rasulullah adalah bukan manusia biasa, beliau manusia tapi super luar biasa. Demikian Nabi Muhammad SAW, dan ayat ini adalah menepis kepada dakwahan kaum musyrikin yang mendakwa, adakah mungkin Allah akan menghantarkan seorang rasul daripada manusia? Jawabannya adalah memang Allah akan menghantarkan rasul daripada kalangan manusia, disebabkan oleh kerana manusia itu adalah manusia super luar biasa dan bukan manusia biasa. Oleh kerana demikian Allah SWT memilih daripada sekian ramai hambanya untuk menjadi rasul. Dia tak sembarang main jumpa ke tepi jalan situ untuk dia akan menjadi rasul. Dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Innallaha yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Allah itu sifatnya memilih daripada malaikat, dan sifat Allah memilih daripada kalangan manusia.
daripada kalangan malaikat. Tak sama semua malaikat di sisi Allah. Allah pilih daripada malaikat semua Jibril untuk boleh menerima wahyu dari Allah disampaikan kepada para rasul. Allah tak pilih yang lain sebab kehendak Allah untuk memilih. Allah memilih Rasulullah dan para anbiya dan para rasul yang lain daripada sekian ramai, sebab ini adalah pilihan Allah untuk menjadi perantara kepada manusia. Yang menjadi perantara kepada manusia yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala adalah manusia juga. Qul kafa billahi, katakan wahai Muhammad, wahai Rasulullah, cukuplah bagi Allah sebagai saksi antara aku dengan kamu, yakni antara aku, yakni Allah ataupun Rasulnya, wa bainakum, dan juga antara kamu wahai musyrikin yang tidak mahu beriman. Innahu kana bi ibadihi khabiran basira, sesungguhnya Allah maha mengetahui ke atas hambanya dan maha melihat maksud perbuatan mereka, maksud perkataan mereka, maksud hujah mereka, maksud protes mereka, maksud rejectnya mereka kepada Rasulullah. Allah tahu. وَمَنْ يَهْدِ اللَّهُ فَهُوَ الْمُهْتَدُ وَمَنْ يُضْلِلْ فَلَنْ تَجِدَ لَهُمْ أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِهِ. Barang siapa yang diberi hidayah oleh Allah, maka dia adalah orang yang diberi hidayah. Dan barang siapa yang disesatkan, maka tiada bagi mereka penolong untuk memberi hidayah kepada mereka selain daripada Allah. Ayat ini ingin memberitahukan bahwasanya sumber hidayah yang sebenar datangnya daripada Allah. Seseorang terkadang akan mencari hidayah, kalau tak diberi hidayah oleh Allah tetap tidak akan mendapatkan hidayah. Seseorang terkadang tak mencari hidayah, bila mana Allah berkehendak untuk memberi hidayah, dia pasti akan mendapatkan hidayah. Oleh karena demikian, hidayah yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala bila mana dipohon dan diminta oleh setiap hamba, maka sebab atau doa itu adalah menjadi sebab turunnya hidayah kepada orang yang berdoa. Tapi mungkin hidayah itu tidak diberikan kepada orang yang tidak berdoa. Dan dalam hal ini Allah Subhanahu wa ta'ala memberitahukan siapa yang diberi hidayah oleh Allah, maka dia adalah orang yang diberi hidayah. Tak seorang pun mampu menyesatkan orang yang diberi hidayah, dan tak seorang pun mampu memberi hidayah kepada orang yang disesatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena demikian Allah berfirman, innaka la tahdi man ahbabta. Ya Muhammad, ya Rasulullah, kamu tak boleh bagi hidayah kepada orang yang kamu suka. Kamu tak mampu beri hidayah kepada orang yang kamu cinta. Kamu tak boleh beri hidayah kepada orang yang kamu nak beri hidayah. Walakinnallaha yahdi man yasha. Tapi yang akan memberi hidayah itu adalah Allah kepada sesiapa yang ingin diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Baginda Rasulullah berdoa, Allahumma a'izzal Islam bi ahadil umarain. Ya Allah, muliakan Islam ini dengan salah seorang yang bernama Umar. Yang satu Umar bin Khattab, yang satu Amr bin Hisham Abu Jahal. Namanya adalah Amr bin Hisham. Oleh kerana sikapnya yang kuat, tegas, kasar juga sedikit, maka baginda Rasulullah SAW tidak menentukan siapa di antara dua orang ini yang dipilih, tapi dia memohon kepada yang mampu memberikan hidayah. Ya Allah, berilah hidayah, muliakan Islam ini dengan salah satu daripada dua orang bernama Umar. Hidayah Allah memihak kepada Sayyidina Umar ibn Khattab. Siapa yang menentukan hidayah jatuh kepada Sayyidina Umar? Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi manusia boleh menjadi sebab hidayah kepada orang lain, tapi manusia tidak dapat memberikan hidayah. Manusia boleh menjadi sebab hidayah, bukan memberi hidayah. Karena yang berhak memberi hidayah itu adalah Allah Subhanahu
wa ta'ala. Oleh karena demikian, kalau kita itu berkawan dengan orang, kemudian orang itu boleh kembali kepada jalan yang betul, jalan yang benar, disebabkan bersahabat dengan kita, jangan kita duk kata, oh sebab aku dia itu mendapat hidayah. Allah bagi tahu kepada Rasulullah, innaka la tahdi man ahbabta. Kamu tak dapat beri hidayah kepada orang yang kamu cinta dan kamu suka. Nak dikembalikan hidayah yang sebenar datang daripada Allah. Tapi kalau kita menjadi orang yang dipilih oleh Allah sebab hidayah kepada orang lain, patutnya kita mengatakan alhamdulillah yang telah saya dipilih oleh Allah sebab hidayah bagi orang lain tu. Bersyukurnya kepada Allah supaya tak riya, supaya tak sombong, supaya tak duk puji sendiri kerana aku berjasa kepada si fulan. Rasulullah tak pernah mengatakan aku berjasa kepada umat manusia, walaupun semua umat berhutang budi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Idan, dalam hal ini Sayyiduna Abu Hurairah datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, "Ya Rasulullah, doakan kepada Allah supaya ibu saya mendapatkan hidayah." Tidak memeluk kepada agama Islam, maka Nabi berdoa kepada Allah, Allahumma hadi, ya Allah beri hidayah kepada ibunya Abu Hurairah. Allah subhanahu wa ta'ala beri hidayah kepada ibunya. Ibunya di mana? Abu Hurairah dan Rasulullah berada di Madinah, tapi Allah bagi hidayah. Demikian kekuatan senjata doa untuk mendapatkan hidayah dari Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-du'a, doa itu adalah merupakan wasilah kepada al-hidayah. Sebagaimana kita memohon hidayah kepada Allah, memohon supaya hidayah itu dilindungi oleh Allah untuk tidak disesatkan oleh sesiapapun juga. May yahdillahu fahuwal muhtad. Barang siapa yang diberi hidayah oleh Allah, maka dia orang yang mendapatkan hidayah. Tak ada seorang pun yang dapat mencegah hidayah yang akan diberikan oleh Allah. Dan siapa orang yang disesatkan oleh Allah, tak seorang pun yang mampu untuk memberikan hidayah kepada orang tersebut. Wa nahsyuruhum yaumal qiyamati ala wujuhihim. Dan mereka orang-orang yang sesat itu, yang tidak mendapatkan penolong pembantu untuk memberikan hidayah kepada mereka selain daripada Allah, wa nahsyuruhum, kami Allah nanti akan bangkitkan mereka di hari kiamat ala wujuhihim, dibangkitkan ala wujuhihim, dibangkitkan oleh Allah berjalan di atas kepala mereka. Berjalan di atas kepala. Kita kalau berjalan dengan apa? Dengan kaki. Di hari kiamat kaki akan berada di atas dan orang itu akan berjalan dengan kepalanya, wal iyadu billah, sebagai tanda hina dari Allah subhanahu wa ta'ala kepada orang yang kufur kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, macam mana orang-orang boleh berjalan dengan mukanya, dengan kepalanya itu? Kenapa bukan berjalan dengan kaki? Mana mungkin orang boleh berjalan dengan muka?" Kata Nabi SAW, yang menciptakan manusia supaya boleh berjalan dengan kaki mampu nak menjadikan manusia berjalan dengan muka. Apa yang susah bagi Allah Subhanahu Wa Taala? Dalam kehidupan kita, hayawan-hayawan atau seluruh ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala, ada beberapa orang yang berjalan dengan cara jalan yang berbeza. Bahkan ada orang tak punya kaki, boleh berjalan juga. Ada makhluk yang tak punya kaki, boleh berjalan. Manusia berjalan dengan 2 kaki. Hayawan berjalan dengan 4 kaki. Itu yang kaki 1000 itu berjalan dengan berapa kaki? Semut berjalan dengan berapa kaki? Kutu, tahu kutu? Berjalan dengan berapa kaki? Dan di situ ada makhluk yang tak punya kaki, boleh berjalan juga dengan bentuk yang begitu mudah bagi makhluk itu untuk selesa berjalan, tanpa ada mengganggu, menghalang kepada dia, menyakiti kepada tubuh badannya. Ular itu kalau berjalan di atas apa saja di jalan. Yang menciptakan makhluk itu untuk berjalan di atas kaki mampu untuk menciptakan makhluk manusia juga berjalan dengan mukanya sendiri.
Alangkah hinanya seseorang kalau berjalan dengan mukanya. Muka ini ketika di dunia kita jaga, kita rawat, ada tak tak elok sikit kita bersihkan, kita berdandan, muka kita jaga. Ini anggota yang paling dijaga oleh manusia. Tapi nanti di hari kiamat, orang yang tidak patuh kepada Allah, anggota yang kita jaga di dunia akan menjadi kotor dan akan menjadi anggota yang dibalik oleh Allah Subhanahu wa taala disebabkan oleh karena manusia itu kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara perkara yang paling buruk juga yang menyebabkan seseorang itu dihukum oleh Allah waliyadu billah, bermula daripada mukanya, orang yang tak jaga mulutnya. Kata baginda Rasulullah berkata kepada Sayyidina Mu'adz bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, adakah semua apa yang kita cakap ini dihitung, dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala?" Nabi menjawab, "Ya Mu'adz, thaqilatka ummuk, wa hal yukabbun nasu ala manakhirihim aw ala ru'usihim illa hasaidu alsinatihim." Tidakkah kamu tahu wahai Mu'adz, seseorang itu dicampakkan ke dalam neraka, kepalanya dulu dijatuhkan oleh Allah disebabkan oleh kerana mulut mereka yang tak dijaga. Illa hasaidu alsinatihim. Mulut ini bahaya sangat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jaga kita punya mulut ini. Wa nasyuruhum yaumal qiyamati ala wujuhihim. Kami bangkitkan nanti di hari kiamat, dihimpunkan di hari kiamat dengan kepala mereka dalam keadaan umyan, buta, bukman, bisu, summan, tuli. Apa lagi yang tersisa kepada manusia daripada kehormatan dan kesempurnaan dalam tubuh badan kalau dia bisu, tuli dan buta. Semua anggota tubuh badan ini yang menjadi sentral kepada keperluan manusia adalah 3 perkara ini. Manusia boleh tak ada tangan, tapi dia masih boleh melakukan mencipta satu aktiviti yang dapat dimanfaatkan oleh dirinya atau orang lain. Bila mana 3 anggota ini boleh berfungsi. Boleh tak ada kaki, boleh tak ada telinga, dan pendengaran ada. Bahkan kalau seluruh anggota tubuh badan ini, kalau telinga ini tak boleh dengar, mata boleh melihat, masih boleh berfungsi. Kalau telinga boleh mendengar, mata tak boleh melihat, masih boleh berfungsi. Tapi kalau ketiga-tiganya tak ada, mata buta, telinga tuli, mulut bisu, apa nak buat? Demikian keadaan orang kafir kepada Allah Subhanahu wa taala, akan dibangkitkan dalam keadaan kepala di bawah, dalam keadaan bisu, dalam keadaan tuli, dan dalam keadaan buta, waliyadu billah. Ma'wahum jahannam, tempat mereka di neraka jahannam. Kullama khabat, setiap api neraka itu adalah mulai dia akan habis, akan padam, zidnahum sa'ira, kami akan tambahkan api lagi supaya menyala. Ya salam. Siapa orang baca Quran seperti ini dengan menghayati maknanya, lalu tak tergerak, tak tergores perasaannya takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini Allah cerita, ini benda ini semua untuk siapa? Bukan khayal. Ini cerita semua kenyataan yang akan terungkap kebenarannya bila mana kita berada dalam satu alam nanti. Tapi kalau dah sampai sana, tak ada ruang itu. Andai aku dengar baca Quran masa aku hidup, andai aku boleh sedar ketika itu. Lau bagdalu lau fi wadi asa lagharasu ya raib. Kalau ditanam di tanah kalau, yang ditanam benih kalau akan menuai buah kalau. Tak ada lebih daripada itu. Penyesalan yang tak boleh terbayarkan. Dzalika jazaohum. Yang itu semua balasan, kata Allah Subhanahu wa taala, bagi mereka yang kufur, bi annahum kafaru, karena mereka kufur kepada Allah. Lalu seseorang yang tengok orang kafir dengan hukuman yang Allah sediakan macam ni, macam mana perasaan kita?
Bila mana tengok kepada orang kafir yang terancam dengan azab yang seperti ini. Satu sisi memang kita tak boleh untuk bersama dengan orang kafir, tapi pada masa yang sama kita berusaha macam mana nak selamatkan orang itu daripada azab ini. Kita sebagai orang mendapatkan hidayah dan percaya kepada Allah dengan apa yang dibawa oleh Rasulullah. Mereka orang-orang kafir yang kita nampak ini, kalau tahu agama Allah tapi mereka reject kepada agama Allah, mereka terancam dengan hukuman yang seperti ini. Apa kita punya perasaan? Adakah kita akan mengatakan padan muka kamu? Kita tak ada satu usaha. Kita mesti berusaha untuk agar supaya memberikan hidayah kepada mereka. Dalam persahabatan kita, kita duduk dengan orang Chinese ke, dengan orang India, secawan kopi ke. Gunakan persahabatan itu untuk cerita pasal kita punya agama. Tak perlu nak ajak dia orang kepada agama kita, tapi cerita pasal kita punya agama. Kalau saya dalam agama saya begini. Jangan pula, kenapa kamu tak masuk agama saya? Masing-masing orang itu ada privacy dalam pegangan kepada agamanya, yang kalau kita berusaha memberikan hidayah kepada orang lain dengan cara yang baik dan hikmah, Allah Subhanahu wa ta'ala akan membuka pintu hati orang itu untuk mendapatkan hidayah. Ingat, bukan kita yang bagi hidayah, tapi kita sebab yang boleh mendatangkan hidayah kepada orang yang akan diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dzalika jazaohum bi'annahum kafaru. Itu adalah balasan mereka karena mereka kufur kepada ayat-ayat kami. Wa qalu, mereka berkata, idza kunna, adakah kami ini idhaman, sudah menjadi tulang, wa rufatan, dan tulang itu sudah hancur, inna lab'utsuna khalqan jadida, adakah kami akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan satu bentuk wujud yang baru? Yani sekarang mengingkari tentang hari kebangkitan. Macam mana benda sudah hancur boleh dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Saya ingat saya pernah kisahkan di sini bagaimana Allah Subhanahu wa taala menghidupkan burung yang dicincang oleh Nabi Ibrahim. Maka hanya diseru, maka mereka itu burung anggota yang terpisah menyatu satu dengan yang lain dan datang pergi Nabi Ibrahim. Saya ceritakan di sini juga bagaimana Allah menghidupkan keledai Uzair. Bahkan Uzairnya sendiri yang sudah 50 tahun atau 100 tahun dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dibangkitkan itu Uzair oleh Allah Subhanahu wa taala, lalu tengok itu keledai yang sudah menjadi tulang menyatu balik, itu tumbuh balik dia punya daging dan ditutup dengan kulit, dan kemudian bangkit balik itu keledai hidup di hadapan Uzair. Apa yang susah dan sulit bagi Allah Subhanahu wa taala? Tak ada perkara yang sulit. Alam kematian itu sehingga boleh dibangkitkan kepada satu alam akhirat adalah perkara yang tidak mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Terkadang manusia dalam kehidupan dunia pun ada perkara yang tak masuk di akal, tapi mereka boleh terima. Ada perkara tak masuk di akal, tapi mereka boleh terima. Apa? Dua orang tidur, yang satu mimpi baik, yang satu mimpi tak baik. Tidurnya sama, tapi yang dilihat di dalam mimpi, ruangannya sama, ekornya sama, timing untuk dia tidur itu sama, semuanya sama, katilnya pun lebih kurang sama, tapi mimpinya berbeza. Ada perkara dilakukan oleh manusia, zahirnya adalah mesti natijahnya sama, tetapi tak sama. Yang satu mimpi tidur dalam 5-10 menit, dia bermimpi ceritanya 1 jam. Tidurnya sekejap. Semalam aku pergi ke Mekah umpamanya, dia bermimpi pergi ke Mekah. Pergi ke Mekah tu dia cerita, aku naik kapal terbang MS. Lepas tu aku jumpa dengan si fulan, aku berkenalan dengan si fulan, dia pun nak pergi umrah dengan aku. Aku sembang-sembang, tidurnya 10 menit, sembang-sembangnya sudah setengah jam. Belum sampai ke Mekah, pergi tawaf, pergi sa'i, pergi ke entah pergi ke ziarah mana. Macam mana dalam 10 menit dia boleh cerita dalam setengah jam? Sebab alam yang dia masuk dalam alam mimpi itu sudah tidak tertakluk lagi kepada alam yang ada di dunia, yang semuanya tertakluk kepada waktu dan keadaan undang-undang dunia. Tak boleh kita nak bawa undang dunia dalam alam mimpi.
Seperti mana juga tak boleh kita nak bawa alam barzakh, macam mana manusia boleh dihidupkan balik dengan manusia, dengan tulang yang kita tengok daripada hayawan dah hancur, macam mana boleh balik? Undang-undangnya beza, sistemnya berbeza. Kenapa manusia boleh percaya orang tidur dalam 15 minit ceritanya 1 jam, tapi tak boleh terima tentang hakikat kehidupan yang tidak sama sekali dengan kehidupan di alam dunia? Faham tu? Idan A'inna lamab'uthuna khalqan jadida, adakah kami akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kehidupan yang baru? Allah menjawab, awalam yaraw anna Allah khalaqas samawati wal arda qadirun ala an yakhluqa mithlahum wa ja'ala lahum ajalan la raiba fihi fa abad zalimuna illa kufura. Tidakkah mereka melihat dan mengetahui kalau Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan langit-langit dan bumi mampu untuk menciptakan mereka kembali dan menjadikan untuk mereka jangka waktu la raiba fi, yakni sampai kepada hari kiamat. Fa abad zalimuna, maka orang-orang yang zalim itu enggan untuk menerima realiti hari kebangkitan, illa kufura, melainkan mengkufuri akan hari kebangkitan tersebut. Qul, katakan wahai Muhammad, wahai Rasulullah, law antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi. Katakan wahai Rasulullah, kalau kamu sekalian wahai manusia mempunyai khazain. Khazain ini simpanan-simpanan, store. Tapi dia bukan sembarang store. Kalau kita punya store di rumah, itu macam-macam kita letak di situ. Penyapu kita letak di situ, vacuum cleaner pun letak di situ. Sebab store-nya store yang umum. Kalau store itu store untuk simpan perhiasan, tak mungkin kita akan letakkan di situ penyapu ataupun vacuum cleaner di situ. Ini khazain khusus untuk menyimpan benda-benda yang berharga. Lemari besi kot umpamanya, ataupun apa saja yang berharga, itu namanya, atau tempat penyimpanan barang berharga, namanya khazain. Allah berfirman, kamu wahai manusia, kalau dapat memiliki khazain, store, tempat penyimpanan yang amat berharga, rahmati Rabbi, daripada penyimpanan yang dimiliki oleh Tuhan saya, yakni Allah Subhanahu wa taala, idan, kamu ini wahai manusia pasti la amsaktum, akan jaga, akan cegah, akan bakhil, kedekut kepada harta yang kamu punya itu, khasyatal infaq, karena kamu takut miskin. Wa kana al-insanu qatura, sungguh manusia ini adalah qatur, sangat kedekut. Bakhil, dia ada beza qatura dengan bakhil. Qatur itu lagi teruk daripada bakhil. Orang bakhil, dia bakhil kepada orang lain, tapi untuk dirinya dia boleh enjoy, itu bakhil. Tapi qatur, untuk dirinya pun dia bakhil, apalagi kepada orang lain. Duk simpan duit untuk nak gunakan untuk dirinya saja, dia pun bakhil. Ini bakhil dalam peringkat level number 1, yakni dia sudah terlalu buruk sifat bakhilnya. Allah Subhanahu wa taala bagi tahu daripada sifat semula jadi manusia adalah punya sifat bakhil. Bakhilnya manusia, subhanallah, bakhilnya manusia ini jangankan mempunyai harta seperti mana yang dimiliki oleh harta manusia. Kalau mempunyai kekayaan seperti Allah pun juga, simpanan harta yang dimiliki oleh Allah daripada khazain Allah Subhanahu wa taala, tetap manusia akan bakhil. Jangan heran kalau nampak orang kaya sudah berbilion tetap bakhil umpamanya. Jangan, tak perlu heran kalau punya kekayaan seperti Allah pun mereka akan bakhil. Sifat manusia di dalam harta yang dimiliki. Tapi jangan pula kita berdalih kalau itu sifat semula jadi manusia, tak ada salah lah kita punya sifat bakhil. Tak, tetap kita salah. Bagi sifat macam itu supaya kita lawan. Kenapa Allah wajibkan kepada kita zakat? Supaya melatih diri ringan tangan di dalam memberi, supaya melatih diri untuk tidak punya sifat bakhil. Kenapa kita disuruh diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan adanya orang-orang miskin? Supaya kita terhakis daripada sifat-sifat yang tak baik dalam hati ini untuk berat memberi kepada orang yang berhak untuk menerima.
dilatih tubuh kita punya sifat ini daripada sifat-sifat al-bakhil. Kata baginda Rasulullah, al-bakhil qaribun minan nar, ba'idun minallah, ba'idun minal jannah. Orang yang kedekut ini jauh daripada Allah, jauh daripada syurga, dekat kepada neraka. Adapun orang yang karim, yang suka memberi, qaribun minallah, qaribun minal jannah, ba'idun minan nar, dekat dengan Allah, dekat dengan syurga, jauh daripada api neraka. Wa may yuqa syuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Barang siapa orang mencegah dirinya daripada sifat bakhil, maka dia adalah orang yang berjaya, kata Allah Subhanahu wa taala. Macam mana kita nak memiliki sifat bakhil ini? Sifat mencintai kepada harta dan berat untuk memberi, itu sifat yang ada kepada setiap manusia. Permasalahannya adalah di situ ada manusia yang punya sifat seperti itu, mahu mengubah kepada yang lebih baik dengan tidak punya sifat bakhil, melatih diri, riyadhah, exercise untuk melawan daripada sifat takut kepada miskin, takut kepada fakir. Jangan kita simpan kepada harta dengan alasan adalah takut kepada miskin, takut kepada fakir. Wala taqtulu awladakum khasyata imlaq. Jangan kamu bunuh anak-anak kamu karena kamu takut miskin. La taqtulu awladakum min imlaq. Jangan kamu bunuh anak-anak kamu sebab kamu miskin. Ada dua ayat yang Allah sebutkan. Jangan kamu bunuh anak karena takut miskin di masa akan datang. Jangan kamu bunuh anak sebab kamu miskin sekarang ini. Dua ayat ini Allah sebutkan dalam Al-Quran mengaibkan kepada seseorang yang takut hidup miskin. Boleh saya minum dulu sekejap? Idzan qul law antum tamlikuna khazaini rahmati rabbi, kalau kamu boleh memiliki harta simpanan daripada rahmat Tuhanku, kamu pasti akan menghalang, mencegah harta kamu itu untuk diinfakkan karena kamu takut miskin. Wa kana al-insanu qatura, sungguh manusia ini adalah mempunyai sifat qatur, yakni bakhil kepada diri sendiri dan juga kepada orang lain. Karena pada hakikatnya orang yang dia menyimpan hartanya karena bakhil atau karena takut miskin, hakikatnya orang itu adalah bakhil kepada diri sendiri. Bakhil kepada diri sendiri artinya dia tidak mempergunakan hartanya itu di jalan yang menyebabkan dia akan mendapatkan keuntungan kalau dia gunakan. Bagaimanakah gambaran seseorang yang dia melihat dengan menyimpan harta, dia dapat memanfaatkan kepada harta yang disimpan, tapi hakikatnya harta yang ia bayangkan dapat dimanfaatkan justru merugikan kepada si tuan empunya harta. Orang mendakwa untung dalam rugi. Orang menganggap dirinya itu adalah banyak profit, tapi hakikatnya banyak rugi. Kalau seseorang menyadari dirinya rugi, lagi lebih baik daripada orang menganggap untung dalam rugi. Orang menganggap untung dalam rugi ini, dia tak sedar kalau dirinya rugi. Justru sebaliknya menganggap untung. Oleh karena itu kata baginda Rasulullah, manakah harta yang kamu suka? Harta kamu ke atau harta ahli waris? Sahabat mengatakan, tentulah harta kami wahai Rasulullah. Kami yang bekerja, kami yang mencari, kami yang simpan, kami yang... Kata Nabi, betul kamu sayang dan suka kepada harta kamu? Kata mereka, ya wahai Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, harta kamu tuh harta yang kamu bagi kepada orang lain, yang kamu infak kepada orang lain, itu disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi harta yang kamu simpan tuh harta ahli waris. Bila-bila masa ajal itu datang, itu simpanan otomatis pindah kepada ahli waris. Ini konsep Rasulullah di dalam memahami yang manakah yang menjadi hak milik harta kita. Nabi satu ketika dia potong kambing, lalu Nabi beritahu kepada Siti Aisyah untuk kambing ini diagihkan kepada orang-orang yang berhak menerimanya. Lalu Siti Aisyah ketika membagikan daging kambing itu,
bahagian lengan kambing yang hadapan itu disimpan, sebab Siti Aisyah tahu kalau ini adalah bahagian daripada yang disukai oleh Nabi. Disimpan, Nabi datang balik. Lepas tu, Aisyah, kamu dah bagi semua kambing yang sudah dipotong tu? Kata Siti Aisyah, semuanya habis kecuali dirak, lengan. Kata Nabi, semuanya kekal kecuali lengan yang tidak kekal. Yang dimakan sendiri itu yang tak kekal, yang dibagikan kepada fakir miskin itu yang kekal. Cara Nabi memberikan pemahaman kepada kita terhadap perbuatan macam mana itu yang ada depan mata lengan, yang selainnya habis, yang habis dianggap ada, yang ada dianggap tak ada. Hakala cara Rasulullah SAW memberikan pemahaman kepada kita. Baik, saya akan habiskan hari ini juga sampai habis sampai ujung surat Al-Isra. Ada beberapa ayat lagi, mungkin 2 jam lagi boleh kita habiskan. Walaqad atayna Musa 9 ayatin bayyinat fas'al bani Israila idh ja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la'adhunnuka ya Musa mashhura qal laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basaira wa inni la'adhunnuka ya fir'aunu mathbura فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. Allah sangat tak cukup habiskan ini. Tak boleh nak dipersingkat. Sebab banyak yang perlu untuk didetailkan. Alhasil adalah saya tambah 1 ayat saja, 101. Dan sungguh kami telah menurunkan kepada Nabi Musa 9 ayat, yakni 9 mukjizat, 9 ayat. Tanyalah kepada Bani Israel ketika datang kepada mereka dan berkata kepadanya Fir'aun, yakni berkata kepada Nabi Musa, inni la'adhunnuka, sesungguhnya saya menyangka kamu wahai Musa mashhura, terkena sihir. Yang berpindah cerita kepada Nabi Musa alaihissalam sebagai contoh bagaimana kekufuran orang kafir itu bila mana ditunjukkan akan ayat-ayat yang nyata di hadapan mata, tetapi bila mana hidayah tertutup untuk diterima